Noch emma nich? Nu aul, jo. Soo, jo, goot. Soo, daut es meist Wienachten. Un langsom fang wie aun, een Deel mea Jesechta aulawäajen to seenen aus jeweenlich. Ons kjliene Hendrik Wahlen sent no Hus jekomen, ooda waut? Daut freit ons jo, shit. Jie foaren wajch onen Adee sennen un jie komen trigj onen Gundag sennen. Waut es daut, du Maun? Wie freien ons, wie freien ons, daut Brun Famielje hia sent. Scheen, daut jie hia sent. Ekj well bloos fa Sindachschool, dee von junt waut mie aul äwa de Tiet en Sindachschool kjanen jelieet haben. Wie haben eene scheene Tiet jehaut derch de Bibel. Un wie moaken to näakjstet Joa interessaunte Plons, wiels wie haben Owentvesaumlunk en Januar un dan haben wie Prädjalied, waut doa komen fa 6 Moonat. Soo, fa dän Prädjakalenda un fa Sindachschool woat sikj aules noch mol utfinjen, waut en Januar aules es. Soo, un aus wäa von junt opp eemol eene Froag haft äwa irjent een Thema, jie kjennen mie dee hia loten tookomen. Un dan woa wie seenen, waut wie met Sindachschool met trajchtpuzzlen kjennen. Doa sent twee Themas, wua wie aul oppjeleent haben, toom von räden. Un daut dredde, woa wie seenen, waut wie noch doa hankomen. Soo, wie wellen von Dinja räden, soo aus toom Biespel Vejäwunk. Doa woat soo leicht mank Christen jesajcht, vejäw däm bloos mol. Un ekj finj ut, daut wie weeten nich gaunz jeneiw von waut wie räden, wan wie soo waut soo sajen. Un soo, wie woaren met soone Dinja schaufen. Un dan well ekj noch een Dinkj sajen, soo doa es een Kamera, mau mol seenen, aus jie ons seenen kjennen. Onse Kjoakj haft sikj meist vedobbelt en de latste Joa. Soo, doa derchschnittlich sent doa weens 200 Menschen, waut ons Gottesdeenst kjikjen, waut nich hia sent. Un ekj frei mie doatoo. Un ekj woa bloos toostonen, daut wiels onse Jlieda von de Kjoakj aunfungen to sajen, hey, wie mol YouTube, dan weens daut, nä, daut helt nich aun. Un ekj hab miene Meenunk jeendat. Daut es soo onjemaklich hia bowen, wan doa eene Kamera steit. Un de ieeschte poa Mol feeld ekj mie soo onsecha. Oba ekj kaun doa Säajen erläft doaderch, endäm daut ekj daut weet, daut wie aus Kjoakj kjennen Säajen sennen fa Menschen, waut nich hia kjennen sennen. Un ekj well nich eenkoppich sennen en däm Senn, daut daut dan nich fält. Soo, dankscheen doafäa. Dan, jlikj hab ekj aule, ah, nä, ekj well noch sajen, wie woaren toom Wienachtsprogramm foaren en Monte de Sion, fuaz no däm. Un daut es mie een bät schod, wiels ekj jlikj bie Wienachten soo to spazieren. Soo, wan wie nich nu bie Kjoakjtiet met junt spazieren, soo owes frei ekj mie noch dolla to met junt toop äten. Wiels wan wie äten, dan sent wie schaftich, wan wie schaftich sent, dan spazia wie jescheit. Soo, well, ekj frei mie jescheit to soo owes. Sea goot. Dan jo, nu sent wie hia. Wienachten. Wienachten es een sea feinet Dinkj fa eenje von ons. Wienachten es fa eenje Menschen een bät onjemaklich un Wienachten es fa eenje aundre Menschen aul soogoa waut Schlajchtet. Ekj kjrieech de Froag, un ekj well vondoag eene Froag beauntwuaden. Kjenn wie aus Christen Wienachten fieren? Un veleicht hieet junt de Froag een bät funny, oba ekj well junt erkjlären, wua de Froag hankjemt. Soo, Testigos de Jehová han jelieet, Menschen em Twiewel to brinjen. Un wan een Mensch em Twiewel han, dan han dee Macht, met äare kluake Sachen ver dän Dach to komen. Soo, eent von de Dinja, waut dee doonen, es, dee komen opp dien Hoff un dan sajen dee to die, fieescht du Wienachten? Un dan sajchst du, jo, ekj fia Wienachten. Un dan sajen dee, wist du daut, daut Wienachten een gottlooset Fast es? Un dan best du soo, hm. Un dan sajen dee to die, Wienachten fieren es Sind. Un dan best du doa un du weetst nich mea, waut du auntwuaden saust. Oba daut es daut schlemme Enj opp jan Enj. Wan wie em Medd de Lenj gonen, dan woa wie sajen, wie han Deel Elren, waut Trubbel han met Jeschenkja kjeepen. Wan däa Hoat es rajcht enjestalt, wie wellen werkjlich Wienachten fieren. Woo doo wie daut, om daut wie aus Famielje nich vebiestren mank Jeschenkja un Wienachtsboom un Teelichta? Dan hab wie uk noch gaunz aundre Enj, dee waut doa Jingle Bells sinjen daut Joa äwa un dee han kjeen Trubbel met waut aunjeit. Un nu well ekj seenen, aus ekj kaun biblisch met junt toop Wienachten eemol bekjikjen un eene Auntwuat to moaken aun, saul ekj aus Christ Wienachten fieren? Un wan jo, woo doo ekj daut, om daut ekj mien Christenläwen dan doamet trajchtkomen. Soo, ekj woa vondoag Spaunisch schriewen, wäajen mie woaren een Deel Wieed fälen, wan ekj woa proowen Dietsch to doonen. Soo, Wienachten, saj wie opp Spaunisch Navidad. Daut kjemt von Natividad, un Natividad meent jebuaren sennen. De Idee von Wienachten weet wie aula, nä? Wäa es daut kjlanste hia bie? Weetst du, woo wie Wienachten fieren? Nä? Okay, dan mott sennen, aus wie biem aundren fangen. Christina, weetst du, woo wie Wienachten fieren? Jo, du. Dankscheen. Soo, soo eefach es daut. Soo, dit jebuaren sennen, daut weet wie aula, nu aun vondoag, ekj weet hia bie kjeen, wäa wudd sajen, no, ekj hab daut nich to hoolen jekjräajen, daut Wienachten von Jesus rät. Soo, dit Poat es mank ons jlikj ea noch kloa, Wienachten, jo, Jesus. Dan hab wie oba ne Oppgow aus Christen, wan wie ons met irjent een Thema beschäftigen, de rajchte Oat un Wies von denkjen, es, wie läsen de Bibel. Wan de Bibel ons leicht un vestentlich es, super goot. Un wan nich, dan mott wie enne Jeschicht trigjkjikjen. Woo vestunden de ieeschte Christen daut? Woo vestunt de ieeschte Kjoakj daut? Un soo wieda. Soo, wan wie Wienachten dan nu wellen bekjikjen, dan es daut jesunt, wan wie soo wiet, wiet, wiet trigj gonen, aus wie aun kjennen. Soo, wäa weet, aun waut fa eene Loag de ieeschte Christen läwden? Von Aposteljeschicht Kapitel 2 wieda, waut wia daut normale Läwen von Christ? Vefoljunk. Soo goot. Soo, wie woaren hia soo nu hanschriewen von de Joa 0, daut well ekj nich nennen, von de 33 wieda hab wie Persekution. Okay? Soo, wie haben ieescht wada eene Idee, woo sea de Wienachten jefieet woat aum Aunfank von de Kjoakj. Doa wort nich Wienachten jefieet. Waut wort doa jefieet? Owentmol, sea goot. Soo, de ieeschte Kjoakj, dee kjläwd ut fa äa Gloowen, un biem Utkjläwen fa äa Gloowen, wua emma dee han kjeemen, doa prädichten dee. Un de Bootschoft wia eene Bootschoft. Daut wia Jesus, Gott opp Ieed, dee läwd, dee prädicht, dee storf, dee stunt opp, un nu hab wie Sindenvejäwunk. Un daut wia, waut fa de ieeschte 300 Joa passieed. Bat aun de 313. Wäa weet, waut aun de 313 fa een groota Dach es? Goot. Soo, aun de 313 wia Konstantino. Konstantino. Okay? Konstantino wia de Kjeisa ooda de Emperador von Rom un dee muak Enj met de Vefoljunk aun de 313. Dan, soo dan weet wie von de 33 bat de 300 wia eene sea diestre Tiet fa de Kjoakjenjeschicht. Un de Christen kjläwden ut fa äa Gloowen soo sea aus see kunnen. Oba to selwje Tiet wort soo jeprädicht aus noch nie. Wäajen de Menschen wieren aum Fia. Wan ekj stoawen mott, dan well ekj noch schwind prädjen, dan sie ekj reed toom stoawen. Daut wia von onjefäa de Mentalität. Un de 313 sajcht de reemische Rejierunk: "Nu kjenn jie jleewen, prädjen, doonen waut emma junt jankat, ons es daut pieps endoont." Oba doamet kjeem dan opp de Christenheit een bät soon, okay, ekj hab jeprädicht, nu hab ekj mien Stekj dol saten, nu mott ekj frie, nu bruck ekj nich utkjläwen. Dan aun de 336 es daut ieeschte Mol, waut wie enne Jeschicht finjen, daut Wienachten jefieet es worden. Aulsoo, de Christentum wäarent de Vefoljungstiet wia eene sea jesunde Prädichttiet. Nodäm funk doa fuaz, soo em Uagenblekj aul, mau rajcht mank, oba em Uagenblekj, wiels de reemische Rejierunk säd, jie kjennen doonen waut emma jie wellen, dan stunt Errlia soo opp aus Krut. Un de ieeschte jratste Errlia, waut vondoag kjeem, wia, Jesus wia nich Mensch jeworden. Daut wia bloos een Jeist, waut opp de Ieed wia jewast. Toom dise Errlia wadastonen, fungen Christen aun, eene groote Party auntostalen to Wienachten, wäajen Jesus es Mensch jeworden. Un daut wia de ieeschte Uasoak, wuasoo Wienachten wia. Soo, de ieeschte Aunfank von Wienachten wia Jesús hombre. Un daut es Poat von eene sea wichtje Gloowenslia. Jesus wort Mensch. Un wan wie daut Poat von daut Evangelium fuat doonen, dan es aules vebrukt. Soo, Tim, dit em Denkj hoolen, wort Wienachten jefieet, oba nich soo aus wie daut vondoag kjanen. Doa wort bloos toopjekomen un jesajcht, Jesus kjeem opp Ieed, jebuaren soo aus een Mensch. Aulsoo, de Uasprunkj von Wienachten wia, wua wie ons dietlich moaken, Jesus wort Mensch. Daut es de Aunfank. Oba wie haben dan een Trubbel. Un de 336 wort Wienachten aum 21. Dezamba jefieet. Wäa weet, waut de 21. fa een besondra Dach es? De kortsta Dach em Joa. Sea goot. Soo, hia fangt dan de Trubbel aun, daut Wienachten woat vondoag dän Dach von sea väl Menschen beschräwen aus de Aunbädungsdach fa de Sonn. Un doa es eene haulwe Woarheit bie. Soo, de gaunze reemische Welt, dee haud to dän 21. zeowes, no mau dän 22. zemorjes, de jratste Party waut jemols jäwen kunn, wan daut wia de kjartsta Dach wia verbie. Nu, de Sonn, waut näakjsten Dach wudd väakomen, dee wudd de Diestanis jewennen. Kom jie met? Aulsoo, vencer la oscuridad. Soo, doa wudd eene groote Party sennen, waut en Sol Invicto nand daut. Daut es de Sonn, waut äwa de Diestanis harschen deed. Un daut kjeem ieescht wie soo ut, daut de Christen to dise Wintatiet, dee äare ieeschte Wienachten fieeden aun de 36. Daut Bilt, waut wie finjen, wudd ekj sajen, es mau een bät christlich. Jesus wia de Sonnenschien, waut kjeem om de Diestanis fuat to driewen. Oba ekj woa doa nich von aungonen, bloos om de Jeschicht kloa to stalen. De Kalenda von onse Welt haft äwa de latste Tiet sea väl mol jeendat. Soo, wie hauden ieescht een Calendario Juliano, dan haud wie een Calendario Gregoriano un aul dise Dinja. Soo, mank aul dise Kalendasch omtuscharien, haft daut dan äwa däm een 25. Dezamba jejäft. Okay, soo, ieescht wanea wia wie bie dän 25. Dezamba, un doa es dan fa de Christen Wienachten stäakjen jebläwen. Wie weeten dan nu, wan wie bie hia kjikjen, daut no Vefoljunk wort Wienachten jefieet, om de Menschen to lieren, Jesus wort Mensch, dee wort jebuaren von Maria aus Mensch, dee läwd een Läwen soo aus een Mensch, un daut wia de Bootschoft, waut Wienachten jefieet wort. Un äwa däm kjeem daut soo wiet, daut doa een Dach bestemt wort, hey, wie Wienachten fieren eemol daut Joa, dan woa wie daut aul weens em Denkj hoolen, daut Jesus es Mensch jeworden. Dan hab wie oba de Froag, wuasoo es Wienachten dan nu enne Mood jeworden? Un ekj wudd mie woagen to sajen, äwa de gaunze Welt. Doa es een sea interessaunta Poat von de Jeschicht. Soo, de kautolische Kjoakj haft von jeher emma sikj aunjestrenjt, heilje Menschen proowen bekaunt to moaken. Jie kjanen daut, wan enne kautolische Kjoakj een Mensch haft mau een Wunda jedonen, dan wudden dee daut Wunda studieren, un wan daut werkjlich een Wunda es, dan wudd de Kjoakj sajen, dis Mensch es nich mea een normala Mensch, dit es een heilja Mensch. Daut es waut daut bediet, wan de spaunische Menschen räden von San Nicolás, dan meenen dee, dee haft mol ieescht mol een Wunda aunjekjräajen. Soo, toom dise Jeschicht werkjlich sea besonda moaken, hoolt dit Numma em Denkj. Krakjt to deeselwje Tiet haud de kautolische Kjoakj sikj een Maun siene Jeschicht toojeeejent. Soo tweschen de 270 un de En de 334 läwd een Maun, nä, 34, 43. Tweschen de 270 un de 343 läwd een Maun en Turkije, aulsoo doa aun de aundre Sied Welt, un dee heet Nikolas. Un dis Maun meent wia rikj, un dee veleet siene Elren äa Hus, un dee jinkj von Ranch to Ranch un deeld aul sien Hab un Goot ut. Un dan to gooda Latst haud de kautolische Kjoakj dän siene Jeschicht hoolen jekjräajen un sajcht: "Daut es een heilja Mensch." Daut likjent ea no dise Tiet. Okay, soo daut passieet meist krakjt toojlikj. Oba de Welt haud to dee Tiet nich WhatsApp. Soo dee pludaden mau haulf soo sea aus wie doonen. Stal ekj mie weens soo väa. Oba daut dit passieed, es eejentlich 500 Joa kjeen Mensch wichtich jewast. Daut wia bloos een Mensch, waut jeläft haft, un kjeena mea jeef doa waut Wichtjet opp. Soo, aun de 700, wow, miene Auntoofel es mie kjlien jeworden von nu. Ekj woa hia dit. Soo, aun de 700 funk de kautolische Kjoakj aun met opp äa Kjoakjkalenda Wienachten nopp to moaken. Haud oba dan uk noch nich met disen Nikolas to doonen, daut haud to doonen met, wie aus Kjoakj woaren eemol daut Joa Wienachten fieren. Dan aun de 1700, 1000 Joa lota, dan kjemt de Wienachtsjeschicht no onse Sied Welt. Un wan wie ons dit met bekjikjen, dan feelen wie ons, daut de Welt es soo bosich, soo kjlien jewast, ooda soo lang, soo groot jewast, eent von beides. Oba wiels de Europäasch no dise Welt kjeemen, dee brinjen äaren kautolischen Gloowen met, oba Wienachten wia interessauntawies fa 200 Joa noch nich wichtich. Okay, soo, daut heet soo, dee kjeemen aun de 1500 ooda soo no hia no onse Sied Welt. Fa 200 Joa wieren de Kautoliken aul aun dise Sied Welt un dee hauden ons noch nich jelieet Wienachten fieren. Soo, aun de 1700 fangt daut aun, daut hia un doa un doa woat Wienachten jefieet. Dan, äwa däm, fangt daut aun scheen to gonen, Kuaken to backen un soo waut aus daut. Oba no dän Ieeschten Weltkjrich fäld de Menschen ieescht waut toom Moot schaufen. Soo, wan wie bloos runt räakjnen, 1930, stalt de Kuka sikj disen Maun siene Jeschicht, foaft dän root, molt dän een witten Boat aun, noch eene spetze Metz un een fata Buck. Ho, ho, ho. Un dan hab wie Wienachten en de States. Okay? Soo Wienachten, soo aus ekj un du daut von onjefäa kjanen, sent noch nich 100 Joa. Daut moakt junt aun Wienachten aundasch auntochecken, ha? Wie haben noch nich mol 100 Joa von de Weltjeschicht soo Wienachten jefieet, aus daut vondoag woat. No de 1930 passieed de Tweede Weltkjrich. Wäa weet wanea? Von 41 bat 43, 44. Bät mea, bät weinja. No dän Tweeden Weltkjrich wia onse Welt, wudd ekj sajen, butajeweenlich soo twei. Un doa fäld soo needich Jelt to moaken. Soo von aun de 45 wort Wienachten jezielt jeschaftlich. Daut waut de Kuka aunfunk ver dän Tweeden Weltkjrich, muaken dee no dän Tweeden Weltkjrich vollstendich. Un dan kjikj wie onse Welt vondoag de Lenj, Un dan see wie Wienachten aus dit. Okay, so, ekj docht nich, daut et soo oajch wia, oba ekj kjeem, jistren wia Sinnowent, nich? Hia, Sinnowent Klock 3, kjeem ekj von Potes rut. Un doa wia eene Fila toom en Potes nenfoaren, vom Crucero, bat meist krakjt bat doa bie agua potable. Un dan fruach ekj mie soo, wow, waut wellen dise Menschen? Un dee wullen eene Auntwuat, dee wullen fa een Jelt vebruken. De Wienachten haft en dise latste 100 Joa, von hia wieda, butajeweenlich sea daut Ziel veloaren. Soo dan woa wie ons froagen, kjenn wie Christen Wienachten fieren? Daut wudd een sea eefacha Nä, uk een sea eefacha Jo sennen. Wan wie aun de Jeschicht denkjen von woo soo daut aunjefongen haft, dan wudd wie sajen, kjeen Trubbel, fia Wienachten. Wan du von Wienachten en Denkj helst, daut es sea wichtich, daut Jesus es opp Ieed jekomen. Daut es sea wichtich to weeten, daut Jesus vollstendich Mensch, jebuaren von eene Junkfru, opp Ieed kjeem. Un daut du daut woascht jieda Joa doonen, toom daut du daut nich woascht vejäten, daut Jesus es opp Ieed jekomen, dan wudd daut een sea eefacha Jo sennen. Doo daut. Wan wie aun Wienachten denkjen von Kuka äare Tiet wieda, un du denkjst aun schentlich sea väl onneedjet Jelt vebruken, dan es daut een sea leichta Nä. Oba nu de schwoare Froag. Wie kjennen dee beid Dinja nich utenaunda deelen, soo waut doa wie nomen. Du kaust nich sajen, ekj woa christliche Wienachten fieren un jie aula doonen weltliche. Wan dan wudd wie motten onbedinjt dän Datum veschuwen, nä? Wie kjennen nich mank Wienachtsbeem un Lichtakjes un von aule Menschen waut sajen felices fiestas, doa mank een kloaret Uteneenscheiden. Dan brinjt mie daut no de Froag, fieren ooda nich fieren. Well, ieescht nu eene Auntwuat jäwen. Jeschenkja kjeepen ooda nich Jeschenkja kjeepen. Moakj jie, daut es nich soone eefache Froag aus jo un nä. Oba ekj jleew, daut jeft eene sea feine Auntwuat doatoo. Wan wie onse Bibeln opmoaken no Kolossa Kapitel 2. Kolossa Kapitel 2. Un doa soo woa wie ons läsen, Varsch 16 un 17. Lot junt nu von kjeenem daut Jewessen schwoa moaken, doaräwa waut jie äten un drinkjen sellen, ooda woone Heljedoag jie hoolen sellen, ooda äwa Niemoon un Sabat. Dit wieren aules mau Schautenbilda von daut, waut noch komen sull. De Werkjlichkjeit es Christus selfst. Sea goot. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut ekj well vondoag aus Toopfotunk moaken, es, wie aus Christen haben eene Veauntwuatunk, daut onse Fasten eene Uasoak haben. De ieeschte Dinkj es, du kaust partyen soo aus du west. Jo? Soo, daut Varsch sajcht, daut waut von de Heljedoag un waut du bie de Heljedoag atst, daut saul piepsen doon sennen. Doa es bloos eene Bedinjunk. Wäa well dee sajen? Okay, soo wan wie daut wudden fa vondoag äwasaten, woo wudd wie daut dan sajen? Wie aus Christen kjennen een Fast fieren, soo aus wie wellen, daut saul bloos eene Bootschoft aun haben. Doawäajen kjenn wie Christen nich Halloween fieren. Soo, bloos soo eene Siednoot. Du kaust nich Halloween fieren, wan du kaust nich to irjentwäm sajen, jo, wie partyen Halloween met Jespansta un Spanen un waut emma du daut west nanen, un dan sajen, oba wie doonen Christlichet. Daut es noch aundasch. Wie kjennen Wienachten fieren, wan de Welt haft ons Wienachten wajchjestolen, oba wie kjennen daut wan fausthoolen. Wan Wienachten es em ieeschten Faul Jesus, Jesús céntrico. Wienachten haft dän Ursprung aun Jesus. Un obzwoa dis Kolossa Tekst nich jlikj to ons sajcht, jo, Jesus sien Jeburtsdach kjenn jie fieren, ekj finj daut de Idee doarom es, hab een Fast, oba doa saul Jesus doahinja sennen. Dan froag wie ons, woo doo wie daut, toom dit Fast fieren met Jesus enne Medd mank de Jeschenkja? Wäa von junt freit sikj aul to een Jeschenkj? Jie kjennen werkjlich oprechtich sennen. Daut es nuscht toom schämen. Ekj frei mie uk to een Jeschenkj. Ekj haud daut ieescht, ah nä, daut well ekj leewa nich sajen. Ekj hab een Jeschenkj, waut ekj weet nich, waut daut es, waut ekj well kjrieen. Un daut es waut sea Besondret fa mie. Un aus wie haben 10 Joa aul Wienachten jefieet, wie vestonen daut aula nich. Oba aulmol, soo, wie haben aula opp irjent eene Oat un Wies met soon, wie weeten nich mea, waut wie enne Kjoakj aun de Haunt oppheewen un sajen, ekj frei mie to een Jeschenkj. Stemmt daut? Jie feelen junt met soo, ah, veleicht jo, veleicht nich. Okay, soo daut es daut Jefeel, waut ekj sie mie ziemlich secha, dee von junt, waut een Kjint haben, jie feelen daut noch väl dolla aus daut Kjint. Wäajen, wan du een oprechta Maun best, aus Christ en dien Heim, dan saul die daut daut Wichtichste sennen, daut dien Kjint woat Jesus to hoolen kjrieen, nä? Un dan woascht du nie een Bicycle kjeepen un du weetst daut nich mea. Un, buh. Un dan, wan wie disen Tekst äwa dän holen, dan weet wie daut nich mea. Dan well wie un mott wie no Filippa Kapitel 2 dreien. Daut es groots twee Bläda trigj, Filippa Kapitel 2. Wäa well dise läsen? Filippa 2, Varsch 7. Hee trock sikj daut, soo aus Gott sennen, ut, neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht un wort doaderch soo aus een Mensch, jebuaren aus een Mensch. Sea goot. Soo, nu wudd ekj sajen, daut daut Jeschenkjpoat, daut hab wie von Jesus sien Jebuaren. Un soo aus wie ons groots unjahoolen hauden aun de Jeschicht von Wienachten, daut Nacimiento, daut wia wichtich, soo aus Mensch. Oba ekj perseenlich hab een grooten Trubbel met proowen mien Jung een Jeschenkj to jäwen un sajen, dit es daut Bilt von Gott jeef ons een Jeschenkj. Ieescht wia ekj daut noch kjeenmol hanjekjräajen, daut daut werkjlich schauft. Daut es bloos opp irjent sea schwierich. Ieescht wäm noch sien Chocolates to jäwen un sajen, ekj jleich die, soo aus Gott ons jejleicht haft, un Jesus kjeem opp Ieed, wia soo aus een Mensch. Ekj finj daut schwierich. Dan, met aul daut jesajcht, finj ekj daut Filippa 2, mott wie von 1 wieda läsen. Un dan finj ekj en opp irjent een Wienachtsvarsch. Soo, wie wellen mol läsen, Filippa Kapitel 2, von Varsch 1 bat 6. Moakt bie junt eena dän aundren mootich en Christus, treest jie junt leeftolich, hab jie em Jeist Jemeenschoft, sent jie junt von Hoaten goot un kjenn jie metfeelen met dee, waut lieden, dan moakt mie soo rajcht froo, daut jie junt eenich woaren, junt aula jlikj goot sent, junt goot vedroagen un no eenalei sträwen. Siet nich nosich un iejietsich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia. Jesus wia von siene Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Sea goot. Soo, doa hab wie een gaunz besondra Tekst, waut vondoag un besondasch bie Wienachten biepaust. Ekj sie mie bewusst, daut Wie haben nich een kloaret Rezapt en de Bibel, waut doa sajcht, fia Wienachten, fia nich Wienachten. Wie haben oba een kloaret Rezapt, waut wie doonen kjennen, daut een Denkmol Senn moaken deit. Soo, wan wie dise beid Dinja dan nu sajen, okay, Wienachten mott onbedinjt Jesus en de Medd haben, Wienachten mott onbedinjt sennen toom en Denkj hoolen, daut Jesus kjeem aus Mensch opp de Welt. Dan fält ons oba noch de Ingredienten von, woo doo ekj daut? Woo kjrie ekj daut han, daut wan wie woaren Wienachten fieren, en eene Welt, waut Wienachten fieet, woo doo ekj daut, daut wie nich woaren daut Ziel velieren? Un dan finj ekj daut, wan wie Filippa 2, 1 bat 6 jeläst haben, daut daut rein krakjt selwje Rezapt, waut Gott derch Moses aundieden deed, toom daut Passafast hoolen. Soo, de Juden, daut Volkj Israel, waut ut Ägipten rutkjeem, dee hauden eene Radunk erläft. Un Gott säd to dee: "Jie motten eemol daut Joa een Fast fieren un een Schop oppäten, toom daut jie daut nich woaren vejäten, von wua jie jekomen sent." Okay, daut stemt. Waut deeden dee daut äwaje Joa? Waut deed Volkj Israel daut äwaje Joa, wan dee nich Oostren fieed? Doa wieren noch een Deel aundre Partys, daut stemt. Dee wieren nu wäajen dan noch Israeliten, wan dee nich aum Fast wieren. Un hia es wua ekj finj, wua wie Christen ons vebeislen. Ekj finj, daut de mieeschte Menschen, waut doa sajen: "Ekj well nich Wienachten fieren un ekj well nich Jeschenkja kjeepen, wiels dan woa wie Wienachten sea senn vebeislen", dee sent noch dicht bie aun de jratste Heichla, waut wie mank Christen haben. Wan dee sent von Januar bat November nich Christen, un dan em Dezember wellen dee äare Kjinja nich veleiden met een Jeschenkj kjeepen. Daut schauft soo daut nich. Wan wie Filippa Kapitel 2 von Varsch 1 bat 6 läsen, un wie wudden sajen, dit es waut wie von Januar bat November doonen. Du kaust soo väl Jeschenkja kjeepen aus du west, dien Kjint woat weeten, wäa Jesus es. Ekj finj oprechtich, daut jeloagen, jeheichelt un selfst aunschmäaren, wan wie aus Christen sajen: "Ekj well nich mea Wienachten fieren, wiels dan woaren miene Kjinja opp eemol sikj vebiestren met wäa Jesus es." Daut es onmäajlich, de woaren Senn von Wienachten to velieren aun een Heljedach, wan wie daut gaunze Joa äwa woaren Christen sennen. Wan wie disen Tekst nu noch eemol läsen, dan hia een kjlien bät waut daut doa sajcht. Un dan saj mie, kaun mien Kjint sikj vebiestren aun Wienachten, wan ekj woa sest de Voda sennen? Daut sajcht doa dit: Moakt bie junt eena dän aundren mootich en Christus, treest jie junt leeftolich, hab jie em Jeist Jemeenschoft, sie jie junt von Hoaten goot, un kjenn jie metfeelen met dee, waut lieden? Dan moakt mie soo rajcht froo, daut jie junt eenich woaren, junt aula jlikj goot sent, junt goot vedroagen un no eena Lest sträwen. Siet nich no sikj un iejietsich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia. Jesus wia von siene Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Miene Meenunk äwa Wienachten haft ziemlich sea jeendat en de latste dree Joa. Ekj hab mie entschloten, Wienachten to fieren, soo aus et jeit. Ekj hab mie entschloten, ekj woa nich de Welt de Freid jäwen, mien Wienachtsfast wajchtostälen. Ekj woa Wienachten haben un ekj woa daut met Freid doonen un mien Jewessen woat mie nich ploagen. Ekj woa äten un ekj woa Menschen enloden. Un ekj woa mie freien, daut wie een Fast haben, waut ons denkjen halpt, daut Jesus jekomen es. Daut es bloos eene Bedinjunk met bie. Heichel nich. Heichel nich em Senn von Wienachten. Wan du west Wienachten fieren, soo fein. Moak die bloos secha, daut de Menschen die woaren kjanen aus irjentwäa, wäa Jesus siene Footstaupen prooft notokomen. Un wan du daut nich hankjrichst, dan deemootich die un bekjan daut un fang fresch aun. Un ekj sie mie ziemlich secha, gaunz secha, daut wäa emma waut met die toop Wienachten fieren, dee woat niemols nich em Twiewel komen, waut du fieescht. Un daut es onmäajlich, met een Christ toop Wienachten to fieren un nich weeten, waut wie doonen. Un ekj sie mie ziemlich secha, daut de jinjre Menschen von ons, dee deit een Jeschenkj nich wee. Oba dee deit een Jeschenkj soo wee, wan dee een soo beesa Voda haft un dee prooft sien Läwen goot to moaken, met aun Wienachten daut jratste Jeschenkj fa een Dach to kjrieen. Daut schauft nich. Soo, wan wie Jeschenkja utdeelen, dan ons bloos secha moaken, daut wie nich proowen onse Sind to betolen doamet. Wiels ons secha moaken, daut daut Jeschenkj es bloos de loutre Leew un ekj jleich die. Dan blift doa noch eene Froag op. Wan wie ons aun Wienachten nenloten, woo doo wie daut, toom daut daut, well wie sajen, soo rajcht aus mäajlich aunjeit? En däm Senn von, woo väl es too väl un woo weinich es too weinich, woo väl Jelt saul ekj vebruken un aul dise Dinja. Ekj finj, daut doafäa es eene sea schwoare Auntwuat. De eefache Auntwuat es: Borj die nuscht to Wienachten. Daut wudd eene sea eefache Auntwuat sennen. De aundre Extrem, woo väl es too väl? Ekj weet daut nich. Ekj sie noch too junk, om daut to weeten. Ekj weet daut bloos, daut Kolossa 3:23 jeft ons eene noch feine Rechtlinie, un woo wie daut wudden doonen. Daut sajcht en Kolossa 3:23, sajcht dit: Aules waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Soo, ekj denkj aun een Motstock utfinjen fa, wanea es Wienachten too sea, ooda wanea es Wienachten too weinich, dan wudd ekj opp de Enstalunk von dien Hoat aungonen. Soo, fa junt Frues, wan jie denkjen aun Wienachtsheljedoag un junt woat daut too väl, dan nemt maun aulbie bie jun Maun enne Rebben un dan sajcht: Nu es jenuach. Wan jie nich kjennen eene Wienachtsparty aunstalen, wäajen jun Hoat freit sikj fa eene Party aunstalen toom Jesus ieren, dan doot daut leewa nich. Moakt daut Senn? Woosoo enne Welt, wua wie eene Party aunstalen un wie haben ons meist doot jekjwält, bat doa to komen, un dan, oh, nu haben wie Wienachten. Daut helt nich aun. Fa ons Mana, wan wie aun denkjen aun Jelt vebruken to Wienachten, daut es de Motstock. Kaun ekj dit schaftich doonen? Moakt mie daut kjeene Sorjen? Doo daut. Un wan du dien Jeschaft en Enj satst, wan du motst diene Schwiamame een Daumpgruppen kjeepen, dan doo daut nich. Soo eefach aus daut. Ekj finj, daut de Motstock von Kolossa sajcht: Aules waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren. Aulsoo de Party to Wienachten Enstalunk saul komen von ekj well. Oba ekj well, un daut saul dan noch soo jedonen, soo aus fa Gott. Soo doa finj ekj de tweede Stoop von ekj well, un dan noch, woosoo well ekj? Well ekj aundre Sied han, well ekj eene Party aunstalen, un daut saul soo schmock sennen, un ekj well werkjlich, oba miene Enstalunk es bloos, ekj well irjentwäm beendrucken von waut fa een Gaustjäwa ekj sie, dan helt daut nich aun. Daut sent twee Aufwäajungen. Ieeschtens mol, kaun ekj daut schaftich doonen? Un dan de tweede Froag es, woosoo west du daut doonen? West du daut doonen, wäajen du west daut soo doonen, aus wan du wurscht Gott ieren doamet? Ooda west du daut doonen bloos wäajen, na jo? Dan hab ekj jlikj een grooten Storm aum Dreien jekjräajen, nu weet ekj noch soo een bät to ordnen. Soo, ieeschte Dinkj von Wienachten. Nich wäajen Wienachten een Deel veschiedne enjeschwiende Dinja haft von de Welt, woa wie Wienachten oppjäwen. Tweedens, Wienachten well wie fieren un sell wie fieren bloos dan, wan wie daut Joa äwa wellen Christen sennen. Soo, wan wie wellen Christen sennen, chulada, dan woa wie Wienachten fieren. Oba wan wie nich wellen Christen sennen, dan woa wie Wienachten doch loten, wan dan opp om ons. Dreddens, waut emma wie to Wienachten wellen doonen, woa wie ons de rajchte Enstalunk finjen, dan woa wie daut doonen. Un wan wie nich de rajchte Enstalunk finjen, dan woa wie daut doch loten. Un dan, krakjt nu waut jie to Wienachten aunstalen, daut opp iernst de latste Säw es, kaun ekj dit doonen, Gott to ieren. Dan jlikj wie kjeene orrajchte Wienachten fieren. Wan ekj doatoo noch soon kjlien bät perseenlich biedroagen kaun, mie es dise Wienachten oppjefollen, woo gottloos onse Wienachtsmusikj jeworden es. Soo, ekj bruck YouTube Music un dee sajcht mie dan emma, waut ekj well horchen. Un daut es meist emma fein, oba eenjemol helt daut nich aun. Un ekj hab mie disen Dezembamoonat aul ea bemieet to horchen, waut ekj horch. Un daut es sea trurich. Em Senn von daut du motst mank de Wienachtsleeda 9 von 10 rutläsen, wäajen doa sent näajen Wan wie Wienachtsleeda horchen, un dan woa wie horchen, waut daut sajcht, un wan daut aule doa waut sajcht, dan woa wie utstrakjen bie de Wienachtsleeda. Dan woa wie nich horchen, dan wan daut aule Sorten Aschelje sajcht, dan woa wie utstrakjen. Daut es noch sea. Dan woa wie soone Musikj horchen, waut daut sajcht, waut wie wellen wiedajäwen. Un ekj hab hia soo toom Enj von miene Sindachschool een Leet metjebrocht. Un daut es eene sea scheene Jeschicht doahinja. Ekj selfst, ekj horch von meist aule Sorten Musikj, soo von ooltmoodsche Gregorianos bat niemoodsche, waut emma jie doa wellen nanen. Un doa es een Leet, waut ekj weet, waut jie aula kjanen. Daut heet Hark the Herald Angels Sing. Daut Leet von Hark the Herald Angels Sing es daut eent von de gaunz baste Wienachtsleeda, waut daut jeft. Oba jie kjennen daut meist noch nich daut opp iernst nich finjen. Okay, soo daut Leet wort aun 1739 jeschräwen von Charles Wesley. Un eenje von junt woat de Nomen aul waut sajen, Charles Wesley wia een jescheida Prädja. Un dee schreef dit Leet. Un wan ekj nich orrajcht sie, daut haft 13 Varsch. Daut originale Leet aun 1739 wia daut baste Leet met de schlajchtste Musikj. Dan, krakjt äwa däm aun 1740, George Whitefield ooda Whitefield, ekj weet noch emma nich, waut daut beides rajcht es, daut wia Kompa met Wesley. Un dan schreef hee dän ieeschten Varsch fresch, wäajen de ieeschte Varsch sull mol de Menschen mettrakjen met daut Leet sinjen. Soo, dan haud wie ieescht een feinet Leet, dan daut tweede haud wie een bätren ieeschten Varsch. 100 Joa lota wia een Jud en Dietschlaunt, dee heet Felix Mendelssohn. Eent von de baste Musikers, waut de Christen jemols jehaut haben. Daut wia een Jud, waut en Dietschlaunt, ooda en Alemania, groot wort. Dee neem dit Leet un dee brocht de Melodie doa aun, waut wie vondoag kjanen. Wan wie dit Leet läsen un ons doa nenloten un waut jinkj aun, aun Wienachten, aun de 1740, dan feelt sikj mie daut soo aus ekj bang mie no de Wienachten jehaut hab. Ekj finj daut dit Leet prädicht de Bootschoft, waut wie wellen wiedajäwen. Un en däm Senn finj ekj daut ea, wan wie Wienachten bät aufschwienen, wie sellen daut noschuwen. Wie sellen Leeda schriewen un sinjen un ons daut Jescheit scheen gonen loten doabie, soo aus wie daut dit Joa haben. Wie haben soo väl feine plautdietsche Leeda aunjeeeft, waut eene goode Bootschoft haben. Wan wie romfoaren, sinjen, kjeena kaun mea sajen, dee weet nich, waut Wienachten es, wäajen de Leeda sent soo kloa, daut de Bootschoft es jeprädicht worden. Oba ekj finj, daut ons fält aus Christen, enne Städ trigjbakjen von Wienachten, fält opptostonen. Ieeschtens, Christ sennen daut gaunze Joa, daut Menschen weeten, wäa du best. Tweedens, Wienachten fieren met aules, waut du hast. Finj de rajchte Enstalunk, finj de rajchte Frind un hab eene Party. Lot de Welt daut seenen. Lot de Welt daut seenen, daut wie Jesus Nofolja sent. Oba dan prädj aules, waut du hast. Jiede Jeläajenheit, waut wie haben aun Wienachten, saul utjenutzt woaren, de Menschen sajen: Best du reed, toom Jesus sienen Jeburtsdach fieren? Hast du disen Jesus aul kjanen jelieet? Un wan nich, dan komm no ons to Wienachten un ekj woa die de Jeschicht vetalen. Een Leet es een Biespel von waut een Mensch jejleeft haft. Un ekj finj, daut wie sent ful bie Wienachten. Ekj well met junt to Wienachten fieren, met Schwung. Ekj well haben, Menschen sellen Jesus kjanen lieren. Daut brukt von ons eene Aunstrenjunk. Oba ekj weet, daut woat jiede Aunstrenjunk wieet sennen. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa Wienachten. Dankscheen, daut wie die kjanen, daut wie die kjennen nofoljen, daut gaunze Joa äwa un ons gaunzet Läwen äwa. Halp ons, daut wie woaren aun ons de rajchte Enstalunk finjen, Wienachten to fieren, wan wie wellen daut fa die doonen. Halp ons, brow to sennen met de Bootschoft, daut du best werkjlich opp Ieed jekomen aus Mensch, hast dän Himmel veloten, om ons Radunk to brinjen. Wie bäden, daut dise Wienachtstiet mucht eene Tiet sennen, wua wie kjennen diene Leew utstrolen un de Bootschoft wiedajäwen, daut du hast Radunk, du hast Vejäwunk un du hast eewjet Läwen fa dän, wäa dee well. Halp ons, daut wie woaren mank aul de Welt äare tweinje un truaje Wienachten, daut wie doamank kjennen een Licht sennen, waut doa schient fa die. Un halp ons, daut wie woaren aun ons finjen un velangen, diene Jeburt to fieren un ons doabie to freien. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.